Hrơi anai Jrai News hrih bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Kơ tơlơi mơ̆ng đung hăng tơlơi yit lê. Rơngiao mơ̆ng kơ bruă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀuôn sang, hmâo rơngiao kơ bruă mơ̆ng ôh kơ tơlơi yit lê anai. Hăng tơlơi mơdah đĭ kơ ană ƀuôn sang Dega ta, lŏn ala ƀar lŏn ala ƀuh. Hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip ƀuôn sang Yuan laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna wơ̆t kơ Dega tăm sĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi tŭm klôm lĕ, ta ƀuh laih, Yuan tăm lĕ ñu hmư̆ hmư̆ kơ tơlơi ƀu găl, ƀu djơ̆, Yuan ñu nao tui duah tơlơi tơña pơ xã pơ huyện pơ tỉnh tăm yơh. Tơña kơ prăk, yua Tết độc lập anŭn, 80 thŭn, laih dơ̆ng djru kơ ană ƀuôn sang hơ̆k mơak kơ 100 prăk anŭn. Anŭn ană ƀuôn sang ta lu mơnuih ƀu hmâo mă ñu prăk ñu ôh, lăm lơ 2 blan 9 thŭn 2025 anai lĕ. Ñu lĕ kiaŏ tui mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn ta ñu brơi. Tar ƀar hlơi mơnuih quốc tịch Việt Nam, ñu či hmâo prăk anai yơh. Prăk hăng tơlơi hơ̆k mơak, pia prăk lăm 100 prăk anŭn. Anŭn anai Jrai pê ta anŭn ƀu hmâo ôh jing. Lu mơnuih kơ mơi thâo mơ̆ng thông tin tơlơi pơhing ayŏng adơi met wa tăm ĭt kơ mơi anŭn lu kơ mă. Tơm tuh kơ mơnuih, tơm pô kơ mơnuih. Ƀu hmâo ôh prăk. Hmư̆ anăn đôč. Anŭn anai kơ mơi hmâo sa video, ƀing Yuan laih hmâo. Ƀing Yuan hmâo mơ̆ kơ tơlơi nao kơ anih tỉnh Lào Cai. Kơ tơlơi prăk anŭn lĕ biă mă hmâo djăp lĕ truh kơ adih kơ hmâo ôh. Kiăng nao tơña. Pô djă bruă kơnuk kơna, laih dơ̆ng kơnuk kơna ƀu hmâo lĕ glĕ ôh, laih găn hĭ brơi ƀing plih tơ ñu, laih dơ̆ng pô đuaĭ hĭ ƀu brơi mŭt tơma tơña kơ bruă, kơ tơlơi kơ prăk anŭn ôh. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă ayŏng adơi met wa plơi pla. Tui hăng hơdră ñu lĕ, ƀu hmâo pơkah phung djuai mơnuih ôh. Laih dơ̆ng ngăn lui pô dih pô anai lơi, đang brơi tơ ƀơi yua tơ anŭn. Samơ̆ đơi wơ̆t anai ră mơi hmâo mă sa video anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi hmâo mơ̆ng anai, đung brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Brơi ih lăng lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang hăng kơnuk kơna. Hiư̆m pă či jing. Kâo ka ƀu lĕ ôh ană ƀuôn sang Dega ta pô, ta pha ra lĕ, mơnuih pha lĕ. Ană biă ñu pô anai, kơnung djuai ñu pô yơh. Lĕ ñu kăn ơi, lĕ kăn oanh lĕ mơ̆, kơ abih bang bruă ñu ƀơ̆ng hĭ ngăn prăk. Kơ tơlơi mơ̆ng, čŭt mơ̆ng hŭ phŭn dih, trŭn. Laih tơ ƀu brơi kơ tơkuh tơngan ană ƀuôn sang ôh. Anăn hmâo. Hmâo čơ kơ hmâo anăn abih samơ̆ prăk lĕ tơ ƀu ôh. Yua anŭn ană ƀuôn sang anai lĕ pơƀut. Nao ur tăm yơh. Nao tơña ƀơi ủy ban ñu anŭn. Met wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video ƀơi tlôn met wa. Anai, anai. Kơnuk kơna. Mơ̆ kơ ñu hiăp met wa. Dân chỉ muốn hỏi chủ tịch một câu rằng chiều có tiếp không, nhưng mà công an bao vây không cho dân hỏi. Đây nhá, công an rất đông, cản trở dân, không cho dân hỏi nhá. Đây là ngày tiếp dân của chủ tịch Trần Huy Tuấn nhá. Nếu mà dân chỉ cần hỏi chủ tịch rằng chiều có tiếp dân không. Trần Huy Tuấn là chủ tịch tỉnh Lào Cai nhá. Nhưng công an rất đông cản trở dân, không cho dân hỏi nhá. Đấy. Xe của cán bộ công chức này. Đấy, xe của chủ tịch này là trốn về hết. Đấy. Thế nhưng mà công an này, bảo vệ này, ra cản trở người dân, không cho dân hỏi. Đấy, đây này, công an này, bảo vệ này, rất đông nhá. Cả nước đi chia sẻ đi. Chia sẻ thật mạnh mẽ đi, cho cả thế giới biết. Đây là cán bộ của tỉnh Lào Cai, chủ tịch của tỉnh Lào Cai. Đây, rất đông công an nhá. Đây. Cả bảo vệ, cả công an rất đông, cản trở người dân. Chỉ có hỏi một câu thôi. Chiều có tiếp dân không? Nhưng mà không dám cho hỏi, cản trở người dân nhá. Đấy, công an này, dùi cui này, rồi là còng số. Yua tơ anŭn yơh, ayŏng adơi met wa plơi pla, kơ mơi ƀuh hơdră kơ tơlơi anai lĕ, abih bang bruă thŭn anai lĕ abih mông kơ Đảng Cộng sản lĕ. Yua kơ ta lĕ abih mông ñu lĕ, yua dah ñu ƀu hmâo lĕ abih ƀơ̆ng ta jing, kơnơ̆ng kơjăp ƀơ̆ng drah ană ƀuôn sang. Yua mă anăn, yua mă chữ ký, ană ƀuôn sang ñen prăk anai yơh, mă hĭ prăk, lĕ tơ ƀơ̆ng hĭ tơ ñu. Anŭn prăk tơ ta ƀuh anŭn kiaŏ tơ ta lăng anŭn prăk hmâo lu jing. Lăm sa čô kơ mơnuih lĕ 100.000 đôč. 100.000 đồng Việt Nam. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu dưi ƀơ̆ng mơ̆ng anŭn rơbăn, rơbăn rơbâo tăm yơh. Mơ̆ng anŭn tơm ñu yâo. Tơlơi tui hloi kiăng brơi, ƀơi pô ƀơi kiăng brơi kơ ñu brơi, pô ƀơi kiăng brơi, brơi. Anŭn anai Yuan pia đặc biệt kơ ană ƀôn sang Đêga ta anai, mĕt wa. Đa sang đa 10 čô, đa sapăn čô, ƀu hmâo brơi prăk ôh. Yua kơ hmâo, čơ kơ ƀing thôn trưởng pia hyu, ih, čih hĭ anăn. Leh dơ̆ng ih nao mă prăk anăp anai. Ană ƀôn sang hiăp anai kơ ih, samơ̆ anai kơ ih, hiư̆m pă. Truh hrơi mă prăk tơ hmâo ôh. Lĕ đa lĕ ƀu djơ̆ anăn, đa lĕ ƀu hmâo thẻ căn cước ôh đa. Đa lĕ ƀu găl ôh, đa lĕ sang anŏ hmâo soh tơlơi phiăn kơ kơna, đa đuaĭ pơ Thái đa. Đa lĕ hmâo bruă kơ tơlơi krŭ, yua kơ pơkơdơ̆ng kơ kơna ƀu hmâo ôh, tơ ñu lĕ. Anŭn tơ ih ƀuh lĕ đa đe, abih bang bruă, hlơi pơkah mơnuih. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh pơkah ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn biă mă ta lĕ, tơlơi kơ prăk. Hrơi lĕ ñu ngày 2 tháng 9 ta lĕ, anŭn ƀu yôm mơ̆n anŭn yơh. Kơ̆t yôm kơ prăk ñu anŭn. Ta mă bruă hrơi 200, 300. Pơ ñu ih nao krăp mă prăk ñu anŭn hiư̆m pă 100 đôč. Dah prăk ñu 100 nao rai pơ Thái đa blơi hrơi yơh, hơget yơh mĭ ƀu djŏp ôh. Anai mĕt wa. Yua anŭn yơh, arăng ñu abih bang bruă kơ ñu ngă anŭn ană ƀôn sang kiăng lăng lăng. Tơlơi tơm tư̆ tơm đơr mơ̆n. Samơ̆ ñu ngă kiăng tơ ñu kiăng tăm yơh prăk anŭn ƀơ̆ng hĭ abih, ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ôh. Anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta đôč kret, ƀu pơhiăp ƀu kơt ôh, samơ̆ đối với Yuan ñu pô tăm ñu anai yơh pă, chủ tịch tăm yơh. Pô kĭ hră mă prăk kơ lăng lơ 2, blan 9 thŭn 2025 anai lĕ kiăng kơ brơi prăk tăm yơh. Samơ̆ ră anai ka hmâo pô hlơi hmâo prăk ôh, ƀu yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi ngă ling kơhan, tơlơi kơt ană ƀôn sang anai bơrăng ta ƀu kiăng ngă ôh. Leh dơ̆ng tơdah blah, Trung Quốc blah, ƀôdah Campuchia blah, ană ƀôn sang kăn yơh. Hiư̆m ană ƀôn sang lĕ ih ƀuh mơ̆. Ană ƀôn sang lĕ gih brơi, gih nao mă yơh ƀing dŭm gih hmâo prăk anŭn. Mơi hmâo ƀơ̆ng jơ̆ prăk đảng, hmâo ƀơ̆ng jơ̆ prăk kơnuk kơna, anŭn ană ƀôn sang lĕ anai yơh. Yua anŭn yơh, kơ ră ƀuh ră anai lĕ, kơ mơi hơdră, mơi mơdưm dăp, leh dơ̆ng dah brơi ană ƀôn sang lăng. Ƀuh kơ tơlơi Yuan kơnuk kơna hăng mơnuih ƀôn sang. Yuan pơkah kơnuk kơna ƀôn sang yơh, pơkah hăng ƀôn sang mơ̆n. Ñu lĕ vì nước, vì dân ñu lĕ. Vì dân phục vụ anai ñu lĕ. Yua lŏn čar yơh kiă kriê ƀôn sang. Leh dơ̆ng lui bruă lĕ khăp kơ ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi anai tơlơi khăp ƀôn sang hiư̆m pă ƀuh, kơ ñu pơkah kơ. Ñu ƀu kiăng kơ ană ƀôn sang ôh, ñu thâo kơ ñu pô prăk, tơ ñu mơ̆ng kŏ truh pơyŭ ñu ƀơ̆ng sel đôč yơh. Kơnơ̆ng ñu hiăp đôč, ih ƀuh cộng sản. Cộng sản là nói bộ đảng là một nẻo. Yua kơ ta kiăng ră ruai đơ̆ng ñu prŏng anai ôh. Rơnŭk Yuan ñu pô Nguyễn Văn Thiệu hlâo lĕ mơsĕ mơ̆n. Kơ tơlơi đảng cộng sản anai. Ih ƀuh đảng cộng sản ñu ƀu ngă ôh kơnơ̆ng ñu hiăp thâo. Ñu hiăp ñu plư, ñu ƀlŏr, ñu tĕč dar tăm yơh. Gơnam ñu, ñu lĕ gơnam arăng, gơnam arăng ñu lĕ ñu pơtô tơ ñu lĕ ñu gơi. Ñu ƀu thâo ñu lĕ ñu thâo. Yua anŭn đảng cộng sản tơ anŭn yơh. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp abih bang ih ƀuh leh. Hlơi ngă kơnung asâo Yuan ih ƀuh yơh, ih lăng sang anŏ ñu. Mdrŏng mơ̆, mơ̆ mdrŏng ôh mĕt wa. Ƀun rin. Pơ hlơi mă bruă kơ arăng, mă bruă hăng tơlơi kơ găl, đĭ piar anai. Ih ƀuh yơh. Huĭ kơ rơwe kah ataih lu ataih đen anŭn, ih kơ lăng ih, ih lăng ih kơ plei rơbai. Huyện Phú Thiện. Kơ mơi pô, plei kơ pô anŭn. Tăm mĭn lĕ ngă công an mdrŏng tăm yơh, xe hơi nhà lầu anŭn tơlơi. Pơpă, mơ̆ lah. Ƀun thâo kơ lơi mĕt wa. Leh tơdrŏng hơnưh tơ mơ̆, pơkeng tăm yơh. Yua kơ lĕ, yua dah kơ tơlơi mă bruă ƀing asâo rin lĕ ñu rin yơh. Ta pơmĭn lĕ mơ̆ng ta mă bruă kơnuk kơna anŭn mdrŏng yơh ta mĭn. Anŭn yơh. Ngă công an ta ngă an ninh mdrŏng yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta dŏ kŭp kŏ ta čôr ană kŏ Yuan ta mơ̆, dŏ ngă ană asâo Yuan mơ̆, prai kơ ană ƀôn sang Đêga. Ñu thâo ƀuh kơ bruă ñu, hơget ñu či. Anai ih ƀuh yơh, tơm mă bruă kơnuk kơna hơnai. Ƀôn sang Đêga ta hơnai kơ anih kring pơkŏn kơ thâo lĕ, riêng plei rơbai hơnai lĕ. Ƀing mă bruă kơnuk Yuan lĕ, ƀu hmâo mdrŏng ôh. Đom hơnưh lăng kơ keng tăm yơh. Tăp năng amĭ ama hĭ duñ ih mơ̆. Blơi kăn sĭn mĕt wa, blơi ngot mĕt wa. Tăp năng hĭ duñ tê arăng luh. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn anai ñu mưč kơ mơi ñu lĕ mơi kơ yơh pơkơdơ̆ng, mơi kơ yơh soh sĭ lŏn ala. Tơ ñu sĭ, tơ ñu prai ană ƀôn sang. Kơ mơi ƀu prai ană ƀôn sang ôh. Kơ mơi đuaĭ lĕ tui duah pô tlah kơđi. Mơi đuaĭ lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng lĕ čem ƀing roh ƀing Yuan pơdjai tơ anŭn ôh. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tôm klôm mơi brơi ih hmư̆ kơ lĕ tơlơi Yuan pơhiăp anai, ih ƀuh leh anai. Dăng Yuan ñu pô mĕt wa brơi ih thâo. Ƀu djơ̆ tơlơi Jrai ôh, brơi abih bang ta ƀuh. Hiư̆m pă tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu hăng ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng kơ tơlơi yua hơget ñu ƀu khĭn lĕ kơ lĕ ôh, ană ƀôn sang anai tơña kơ bruă kơ tơlơi prăk anŭn. Brơi hmư̆. Số 8 này. Đấy. Đấy. Đây, bảo vệ đây, cản trở người dân. Chỉ hỏi có một câu thôi. Đây là một lũ coi như là chống đối lại chủ trương đường lối chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước. Chống phá lại chủ trương đường lối chính sách pháp luật của nhà nước. Bác trai, bác trai, tôi thấy rơi nước mắt vì tình cảm bác trai. Buồn quá. Thôi nhá, video của tôi đến đây là hết. Yua ñu tơlơi hmâo prăk anai yơh, ñu ƀơ̆ng ngăn. Yua. Ƀu djơ̆ ñu mơdrŏng ñu ngă, anŭn ñu ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang lăm Lào Cai và các xã, các huyện của tỉnh Lào Cai ăn cướp. Đấy. Mà đây là phòng tiếp dân của trụ sở tiếp dân của tỉnh Lào Cai nha. Đấy, xin chia sẻ thật mạnh mẽ để cho Tơlơi anai brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn kơ hơdră ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng hăng ană ƀôn sang tui tơña prăk lăm lơ 2 blan 9 thŭn 2025 anai, ta ƀuh lu mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi rŭng. Tui kâo đăng đĭ gah Facebook, ih ƀuh mơ̆. Kơ ur, yua ƀu hmâo prăk anŭn, sang gơ̆ rơma čô. Năm čô, samơ̆ lĕ rơma čô. Rơma čô anŭn lĕ mĭn hmâo prăk, rơma čô kăn hmâo prăk mơ̆, mĭt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang, ayŏng adơi plơi pla khăp yơh sim lăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai, ñu čơlưh kơ ñu pô, laih dơ̆ng tơm djă bruă mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng ană ƀôn sang či kiaŏ čăm ƀing ñu, mơsĕ hăng čar Nepal, mơsĕ mơ̆n. Kơkuh bơni ƀôn sang khăp yơh.